padingdelo, thang itum dolang, lapen van kethe abang kali, kethe abang kali, chinine pen, non ason along along le ne, mai meeting dun longle ne, pu non ason arjap dun long kali, eta pini abang ini sapi itum, mo pen pulo, itum abangke akethe akibi, itum chipupe pin pen, pini labangso, itum Rungsai Amei ipadun ponthek apot, ne suri suri, kado eventa kardom pajirsi. Rungsai Amei lagi kita kali. Lapu inut along si kedo. Lasi eme ke asap uthan nangchompo, arloso bichithi pule he. Ipudam ke he. Mane, akibi apiso si akleng abang. Rong kapame do, hadak rong arnam party do. Halaso ahut pusitame la Teron asor si arki po, laso karki nangji ase do. Halaso along abangke dak asar atum si panangthanpo. Oh, chethanbom nang halaso alam abang. Halaso ahut neli si laso alam than nangchetpo. Kongkat pen milik, Kongkat pen, oh, Kongkat Hempi pen Kongkat Hemso pu along, masi akdi ma masi akleng ma pu abangke. Akleng abangke. Laso ahut kachethan ke lapu helo, akleng abangke Dengjaso helo. Dengjaso abang si akleng. Halaso ahut kopine karki ahut MP asap kacheprek. Teron arong, Teron asarthem, nelitum Kronjang Amei kachingrum. Lasi neli thekthepin sitame isi kurusar angtang pensi pini vote mukan ta mesenlo. Pen ansosi si, ansosi si jingthur ponji, rat longji, develop thekji pen majority thekji pusi neli ta akhalo. La-anchotlo. Lasi halaso ke akemo than penang din oji, kata akemo abang than amu ko. Hala ke penang ajak ding nangkokpo. Lasi non mata lapulo ekorpi, mate ekorpi hai aphan ke chepenang pingthi ta heno pusi kadokave itum Teron atum chotchelo, la Karbi kurpho angbong name chepenang, mi adin chepenang choji, chepenang no ning chepenang no pulo, lasi akibi ganji oso abang, kola akleng abang aning hang der apotsi, anke Teron atum abangke rong pen la kajilo. Lasi Kongkat. Mane Rongkat ko abangke rong pen kajilo. Tang lo ko. Amatsi itum abangke pudam pulote akibi si lo. Aklengsi ke milik atum lo. Adavang ke Langni atum lo. Akibi si abang itum Rongkat atum lo. Athema nelitum ladak ke nelitum akhei ta hedi. Sakuri puno keklemdun thedung thedung akorte atum do, pin ta engineer atum ta nangdun ladak ke. Lasi lason thakthak si nelitum Teron akhei atum ta ake sakuri keklem along akethe kethe dung do, lasi mo neng neng pen ke alanglitum pensi nangja ponpo, mane khei nangpachingrum alanglitum abangsi la tangka poisa mukha abang ta alangtum si ne nelitum abangke nangrung ponpo. Lapulo. Manda ansosi suri suri kardom pajirlo. Pen nelitum dak pini ke laso Kronjang Amei nelitum kepadopon Krungsai Amei ke nelitum ansosi je Karbi Anglong lapu chot kali, nelitum atok anu nelitum Karbi do-an abang nelitum Teron atum abangke nelitum isivet kedo thekji aphan mate phusar phisar mane atiri kechiri nelitum korte komat pen chehang nangji ma, komat pensi ko-ansi phutung kangtui ma kangdai ma, labangso nelitum kechechini thot aphan. Athe nelitum athe la non chong chiri rep lote nelitum thekthe bompo, chini bompo, ove kimi atum abang thekthe bompo, lasi non inut banghini akesar phusar phisar lo punu korte atum kedo ako si nelitum abangke laso abangke kachingrumlo. Lasi moning an pen ke nelitum ako ansosi pathe ponpo lapen nelitum kadokave la Teron do-an abang nelitum isivet si nelitum laso along hum along atum dorapet pu pusi nelitum kemangpo. Nelitum Dengphli Kronjang Chingrum Amei ladak la Jilangso along nelitum kepadopon. Nanglitum kopi akemang lapen kopi akematha si labangso la Kronjang Chingrum Amei kebilo thihek kan pachiniji. Choro parlo. Labangso aputhak nanglitum nangkarju alamthe kachinine apotsi kachini kenangsot apotsi la Kronjang Chingrum Amei KCA pu labangso nelitum sengponlo, lake nelitum akhei anok hum nelitum ta phutung phujang ta kachechini kenangsot labangso aphansi nelitum sengpondetlo, ingdeng phli anlo pining anke.